Ecclesiastes 7:21-22 ena koise, "Do not take to heart all the things that people say, lest you hear your servant cursing you. Your heart knows that many times you yourself have cursed others." Yate ami khan manu khan kotha koa time te sob kotha te apuni hunibole try nokuribi, apuni la kan jabole try nokuribi. Eneka bishi manu thake, manu ki koa ase na, manu ki koa ase na, bhal bia sob te ghusi kena hunibole try kore. Eneka manu khan toh ketiaba toh apuni ena kura time te nijor laga family members, nijor laga servant, nijor laga best friend pra apuni la bia koa bi huni kena apuni mon te lagi kena apuni hurt hobo koise. Apuni janibi, apuni nijor bi apuni laga heart pra manu laga bia koi kena kiman chupai na thaki ase. Apuni nijor bi manu ke jokhom kurina ase. To apuni etu pahori na manu laga ki koa ase na etu huni thakile toh apuni jokhom pabo dei.